Sarong banal na misa ang ginibo kasubagong alas 6 ning pagkaaga sa Our Lady of Mount Carmel Church, Malilipot Albay, in koneksyon sa primerong taon na ginibo sa nasabi ng banwa na iyo ang Baklay Jubileo 2024. Pinanginutan ni Reverend Father Paul Rene Ocpemia, Paris Priest kan Our Lady of Mount Carmel kan Malilipot ang sarong misa kasabay ang ibang kapadayan hali sa ibang Parish of Vicariate. From St. Rose of Lima, iyo ang Bakakay, Bongga, Pili, Villahermosa, Santo Domingo asin ang Malilipot Albay. Nagpo na nasabi ng Jubilee Walk. Alas 7 ning pagkaaga halin sa simbahan kang Malilipot, pasiring sa seawall, kanasabi ng banwaan. Presente ang Malilipot PNP, LGU, parishioner nagikan sa mga naunambitan na banwaan. Bakit ang ngunyan after po kay ni, after kang walk, may zumba po duman. So, igwa din po kitang feeding duman, igwa pong itinaw sa tuyang mahal na governor. So, palugo po ni Sir Grex. So, igwa po duman na nagahalat na mga erois na kan man kaining mga masarabay sa Jubilee Walk. So, after that, may zumba and wala po kitang problema duman kasi kasubago kung pa pong alas 5 nakalatag na duman sa mga tao kasabay po ang mga mahiguso na members ng Advocacy Group of Malilipot. Salamat tabi marhay na pagkaaga sa Saint Gabos. Totoo ining Baklay Jubileo. Primero inidigding ginibo sa Malilipot Parish, pero sa kabilugan na kan Vicariate kan St. Rose of Lima. In realidad bako man sa nakita ang nagbabaklay Jubileo kundi bilog na diocese sa iba-ibang vicariates. Ang vicariate kang St. John ginibo sa Tabaco, vicariate kang St. Rose of Lima digdi sa Malilipot, vicariate duman sa St. Rafael sa Legazpi, vicariate kan St. Gregory, asin sa iba pang vicariate duman sa 3rd District. Sarabay ngunyan na aldaw na Sabado na Abril 20. Pasyon tayo para sa pagsilibrar niya to kan 75th anniversary kan sa tuyang diocese. Sabi nga ni Father Errol Casubago, haloy na kita nagbabaklay, binabalikan talang sa tuyang pagbaklay, nagbaklay yan 75 years before. Sa ngunyan iyo ang pang 73rd year na nagpasiring kita duman sa Jubilee kang 75th year kang sa tuyang diocese na kung saan binabalikan ta so sa tuyang pagbaklay kung mga nagsasalingoy asin sa ngunyan sa pagbaklay kita nagsasabwag nin mga pisog nin pagtubod, pisog nin serbisyo, pisog nin pagkamuot, pisog nin pagkasararo, pisog nin banhi nin pagkasararo, banhi nin pagkaminuruutan, banhi nin pagpatinarabang tabangan, asin iba pang mga marahay na gibo na para sa kapwa, asin para sa pagsa Dios. Iyo ini ang katuyuhan ta na kumbaga enrich ourselves with the blessings of God na sa tuyang pinagrurumdum, sa tuyang pinagririmpos ang bendisyon kan mahal na Dios sa satuya. Siring man na hinihiling taan sa tuyang puturo. Pag-abot kang 75 years, sa pasain kita, pasiring padagos manggirari kita sa pagbaklay, pasain, paduman sa lugar na pinagpromesa sa tuya ni Jesucristo ang kagurangnan. Salamat tabi, marahin ang pagkaaga sa Saint Gabos.